Kale, a nitak nihna hong musak Topa tungah lungdam thu ko masa hang. Kale, kei cidamna thu ka gen zong tuni a nitak masa pen, ka suah kipan zong a masa pen hi lai. Hong kiseh mawk hi za gen hi inah, a cidamna lamah a thei lua zong hi khol keng inah maw. Bangbang hileh, a leitungah i piana kipan mihing i hih nak leh cidam ding a ki-ut penpen hi inah, tawmcik khat dam kei leng i tat i hek nuam lo lianin i vai khempeuh kisia thei ahih maninah dam siset mah nuam a kisa pen hi. I dam laitakinah cidam thupi kisa lo a, ahi zonginah i nat takteh cidam a thupit lam kiphawk hi. Tua ahih maninah cinat loh ding mate, tua pen i kidal siam ding, i kikep siam ding cih a masa in kipulak hang. Zaninah sianunah cidamna thu hong genna bangteng gen hiam cihleh New Start hong cinah, New Start laimal teng mal giat, tua teng a malmal a gensuk ding dan hi hang inah, tuni a kei gen ding pen N, N hi inah nutrition a cih hi inah, tha a piangsak ante cih hi. Inah tha a piangsak ante hi in an tampitak om ahi ve. Nek theih tampitak om napi inah tha a piangsak khol lo an zong om tuak in, tha a piangsak ante tunin gen nuam hi hang. In, Pasian in zong tua mah thupi na sa ahih maninah piancil mahmah in zong mihing an dinginah, mehteh mehgahte na na pia masa se hi. Piancil lian 1 a neu 29 sim masa ni. En un, leitung maitang khempeuh a om tang a piangsak kungnote khempeuh le a gah sunga tang a om singkung khempeuh note tungah kong pia khin ta hi. Tuate anin na nei ding uh hi, ci hi. Tunin i ankuangte ngaihsun kik pak leng, pawlkhat in sa cih khawng a tuamtuam meh kha dih e. Poi kei maw? Ahi zonginah, Pasian inah a tunga paninah mihingte a dinginah hong bawlsak, hong piak an pen bang hiam cihleh, sate na hi masa loinah, nam khat pana kibawlsawn an zong hi loinah, Pasian bawl ngiat, khaihui khaigah a original a nek ngiat ding. Tua pen Pasian bawlsak hi cih i phawk masak ding maw? Tuhun takteh, satuh cih mah e mate, mehteh mehgah ahi le zong a tuamtuam tawh kibawl, catui tuamtuam kikhah kibawl cih khawng tampitak om ta maw? In, i tengah i gen dinga, hiah Pasian bawlsa khaihui khaigahte pen li in kikhen thei hi ci, nam li. Tua tengah bangte hiam cihleh, singgah ngiat, mate, haigah cih khawng maw, lengmaw, apple cih dante pawl nam khat in kikhen hi ci. A nihna ah, tang nei lamsang, mate, tang a gah sungah tang a nei lamsang maw? Tuate, tua khit takteh thumna ah mehteh mehgah, mehteh lamsang maw? Tua khit takteh a lina ah, vaimim cih khawng, buh cih khawng, mangbuh cih danin nam li in kikhen hi ci. Inah tua i gen masak pen tua khaihui khaigah, singgahte na pen bang piangsak hiam cihleh, sisan hoihsak hi ci maw? Sisan hoihsak. Tuate a nihna a sungah tang nei khaigahte na bang piangsak hiam cihleh, a sungah tang nei ding ahih kei leh a gah a tunglam a khauhte maw, gentehna ongdi cihte pawl, lamsangte pawl inah, ei a ding bang phattuamna hong pia hiam cihleh, sadat hong pia hi ci maw? Tua khit tak cianginah hih khaihui khaigah lamsangte in bang pia hiam cihleh lungno hong dalsak hi ci. Tua khit cianginah a lina hih mangbuh, vaimim, buhtang cihte pawl inah thahatna hong pia hi ci. In, dena i Lai Siangtho simna i et takteh hih teng hi pah hi. Tua hin Pasian pen i sisan hat nading zonginah sadat, lungno dal ding, thahatsak ding ci-inah a vekinah bawlsa Eden pan hong piak hi cih phawk pah ni. In, hih huninah sa nek om nai lo hi, mate, sa nek om nai lo. Tua leh bang sa, bang hang sa kine hiam cih khat gen pak ni mate. In, naupangte phawk kha lo ding. Sa kinek pen Pasian inah sa ne ta uh ci-a phalang pia na na hi loinah, tuicin tun takteh, tuicin kang kik ta inah, hih dena i gen khaihui khaigah singkung khempeuh tui in susia mang ahih tak ciangah an ding om nawn lo. An ding om nawn loh takteh, Noah-te pusuah tak ciangah Pasian inah tua khaihui khaigahte nek ding om lo ahih takteh sa ne pak un, kial lapin hi lai ve. In tua sa nesak in khaihui khaigahte om dong a nek ding dan uh hi taktak a. Ahi zongin mihing in bel duh duh hi lel dih ven, tu dong mah a ne hi mai maw. Khaigui khaigah om ta le tu dong ne veve. In Pasian pen a taktak a tua khaigui khaigahte i picin masiah nek ding dan a piak dan bek hi lai. Khai le lungdam. Tuna hi tengah a ki-at bang nong sim ning. Singgah tampi nekna in ah sisan hoihsak hi. A tang nei le a hawng khauh nam i nekna in ah sadat mate protein ngahsak hi. Mehte mehgah i nekna in ah natna lungno dalsak in ah, kate vaimim, tang, buh, hum cihte pawl i nekna in thahat nang pia hi ci. In khaigui khaigah a hoihna tua teng. Tua khit teh sa nekna pen bang hanga poi hiam cih leh tuhun lam diakdiak takteh sa limlim pen lauhuai ta mate, leitung sia ta ahih manin ah hih bawng cihte nangawn in natna a sungah tampi tak om ta hi cin mipilte in mu ta maw. In sa i nek takteh a dihkan bang om hiam cih leh sa sungah thau. En bel an kam thau hong hi ta leh sa thau ci pong hang in ah, a taktakin khaigui khaigahte thau hi lo, sa thau taktak pen a ne ne i manin ah, sa tam a nete pen a sungah sa thau tampi tak kiguang ahih manin ah, a sihui sungah sa thau tampi tak khal a, tua panin ah sikhang cihte tampi tak, lungtang na cihte tampi tak piang hi ci hi. Tua ahih manin ah a nidang in ah bel sa kinek le zong cidam lai ci ni. Tuhun tak ciangin ah sa zong dam nawn lo ahih manin ah nek ngam huai nawn pha lo zaw. In i nek ding pen bang hiam cih leh thang guan theih an ahi den a khaigui khaigahte, tuate i nek ding hi zaw hi cih khat le, a nuai-ah hih lam bang pha deuh a sa em ki-uk mahmah hi. Khuadung lamsak leng vekpi bangin om mai ve maw, sa em ne pen. Sa em mate barbecue maw. In sai khawng pai le a emna pen kizuak zihziah in a sia lo ding cihna. Hih ni tengah sa em tampi nekna in ah cancer natna a pian baih nadingin tha pia mahmah hi ci ve. In sa i em tak ciang amah a sungah pen a lungnote pen khauh mahmah dan hi tuak maw. Tuate in ah cancer natna tha pia mahmah hi cih khat zong i kidop theih ding mate. In tua teng tua banah i kidop dingah tuhun a lauhuai pen bang hiam cih leh khaigui khaigah nangawn pen mipilte in ah zatui tawh bawl ta maw. Ken in ah hai lengmaw khawng ahih leh a neu pan a zatui pia leu pen nawhkhan mahmah in ah gah to hi nen in ah kum khat kum nih a gah ziau cihte nangawn pen mipilte bawl hi in ah Pasian bawlsa a behlap uh hi in tua nangawn pen zatui tawh kibawl ahih man lauhuai hi ci ta hi. In tua banah ganhing zong tun ak bang, ak a tasa ciatte bang pen bang ziam zia zatui hong kisun ziauziau tan nawhkhansak mahmah uh hi ve. Tua pen sibawi ding hi maw, kei cia lauhuai mahmah ta hi ci. In YouTube khong, Facebook khong i mu tam maw, Sen gam bangah a gawhsate pen a phawng nadinga pen zatui phim ta sun ziahziah uh hi mate. Tua hi cia tua bangah sa kibawl ta, lauhuai lua hi cih khat maw sa nek pen. In tuni-in ah ka gen nop bang a bulpi bang hiam cih leh, sa nek pen Topa in hong piak masak loh hi-in ah, hong deihsak masak loh ahih mah bangin zong natna satna tampi tak om ta hi. Tua ahih manin ah khaigui khaigah pen ama tabau ah mah om ahih manin ah tuate mah ne leng cidam nadingin ah hoih pen hi cih khat maw. Tua hi-in ah nong san thei uh a leh, ni zen ai ve. Nong san thei uh a leh sa nete na pen nidang a mi khat in bak nga a nei leh tun bak nih khawng cih dan e. A vek a phiat pah ding bel hong ngapi keng. Nong zen a maw, phiat pah ding bel ngapi keng. Bak nga a nete in bak nih cih khawng khiam suk ding maw. In sa nek pen khiam ni. Tua a langkhat panin a bang om hiam cih leh khaigui khaigahte khanto ni cih khat maw. In khaigui khaigah tampi a nete pen sa ne zah mah in hoih hi cih khat kivaikhak nuam hang. Tua teng hi guai, Topa in ah i nuntakpih theih ding le i cidam nadingin ah mimal khat tek tungah thupha hong pia ta hen. Lungdam. Amen. Sa nete in ah sa tawm nek zaw deuh dingin ah a khensat pah nuam un ah. A khensat pah zo dingin ah, na khensat pah nai kei uh leh hih dena pakim, i thugen teng pen live in ah a ki-record maw, na en kik pahpah un. Tua leh themci khat pen, aw, bak nga pan bak nih in ah tuak zo ding hi uh teh.